السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال دغوا كوميرسيال دو سيمستر 4 اللي إن شاء الله غادي يكون هو البارتي 18 اللي هو الإيبيزود رقم 8 بالنسبة لدغوا سوسيتي كوميرسيال أو ماروك. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو نهضر لكم على لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي SARL. Donc SARL, c'est une société de forme hybride, la société mixte, يعني جاية entre les sociétés des personnes et entre les sociétés des capitaux. Donc c'est une société commerciale qui constitue un type intermédiaire entre les sociétés des personnes et des capitaux, يعني intermédiaire، يعني جاية وسط بيناتهم. L'acquisition de la personnalité morale est subordonnée à la matriculation au registre de commerce. يعني باش هاد لا سوسيتي SARL باش تاخد البيرسون الكاليتي ديال بيرسون مورال خاصها دير لا ايماتريكولاسيون في الريجستر دو كوميرس. يعني اون فوا لا سوسيتي SARL ايماتريكولا في تيماتريكيلا في الريجستر دو كوميرس، دونك هنا كتاخد الكاليتي ديال بيرسون مورال. دونك لو مينيموم اي دو، المينيموم دي اسوسي هو واحد ولا جوج. الا كان حيت كاين واحد لوكال اللي كتسمى SARL اسوسي انيك، يعني SARL اللي ممكن يكون فيها غير واحد لاسوسي، هذه كتسمى انتربريز انديفيديوال. دونك ولا كتسمى entreprise unipersonnelle à responsabilité limitée، ملي كتكون فيها واحد لاسوسي انيك. دونك لو ماكسيموم 50 اسوسي. خصكم تعرفوا بان لا سوسيتي SARL هي لا سوسيتي الوحيده اللي كاين فيها ماكسيموم ديال نومبر دي اسوسي اللي هو 50، خاصها ما ديباساش 50 اسوسي. دونك si on suppose que une SARL ou le nombre d'associés d'une SARL dépasse 50, la société SARL doit être transformée en société anonyme dans un délai de 2 ans. إلا تزوجت 50 فواحد الديلي ديال عامين خصك تحول سوسيتي انونيم. إلا ما تحولت سوسيتي انونيم كنديرو لها لا ديسوليسيون. دونك هنا lorsque le nombre des associés est réduit, on spécifie leur nom au niveau des apports. إلا نقصنا le nombre des associés في une société SARL خاصنا spécifier leur nom ديالهم في les apports au niveau des apports. هذه في la comptabilisation les apports au niveau de la comptabilité des sociétés. Donc le capital social de SARL هنايا كاين واحد plusieurs informations. كاين دي بروف اللي كيعتبروا بان une société SARL ما عندهاش واحد اللي مينيموم في الكابيتال سوسيال، يعني غير بواحد الدرهم ولا 2 دراهم ممكن انك تكريي ان SARL. وكاين اللي باقي كيخدم بالقانون القديم ديال ان الكابيتال سوسيال ديال SARL المينيموم ديالو هو 10000 درهم. دونك كما قلت لكم كاين اللي كاين دي بروف اللي في الكور ديالهم كيعتبروا بان SARL عندها المينيموم ديال الكابيتال سوسيال اللي هو 10000 درهم، وكاين اللي كيقول لك بان SARL ما عندهاش المينيموم ديال الكابيتال سوسيال. اوسي هاد لو كابيتال سوسيال ديال سوسيتي SARL كيتقسم دي بار سوسيال، ما كيتقسمش دي زاكسيون، والبار سوسيال ne peut être inférieur à 100 درهم. يعني فالور نومينال ديال البار سوسيال المينيمال هي 100 درهم. Les parts sociales doivent être du quart à la souscription. Le reste doit être dans un délai ne dépasse pas 5 ans à compter de la date d'immatriculation. يعني أن la société SARL le capital social ديالها خاصو au moins équilibré بان كار بحال لا سوسيتي انونيم، و داك لو ريست اللي بقى خاصو يكليبرا فواحد لا durée خاصها ما تكونش كتر من 5 سنين. Les apports peuvent être en nature
ils sont évalués par un commissaire aux comptes si leur valeur dépasse la moitié du capital en numéraire. Yani les apports en nature sont acceptés dans une société SARL. Donc les apports en nature, si la valeur ديالها كيكون كتر من النص ديال الكابيتال سوسيال، إذا النص dépasse la moitié du capital en numéraire، capital ديال numéraire ديال l'apport en numéraire، خاصنا ضروري نديرو l'évaluation par un commissaire au compte. Aussi, la part sociale doit être intégralement souscrite et libérée de la Constitution ou à l'occasion d'une augmentation de capital. Elles ne peuvent pas être représentées par des titres négociables. يعني les parts sociales sont libérées intégralement. يعني نتكلموا على les apports en nature bien sûr. Les apports en nature sont libérés intégralement. La Constitution ولا مثلا في واحد l'occasion d'une augmentation du capital. Donc les parts sociales ne peuvent être représentées par des titres négociables. Il ne peut pas la négociation. La cession des parts à des tiers est soumise au consentement de la majorité des associés et le consentement des associés représentant les 3/4 du capital. يعني باش نبيعوا les parts sociales مثلا واحد l'associé باش يبيع la part sociale خاص يكون le consentement يعني تكون la majorité يعني خاص الأغلبية توافق والأغلبية كتمثل 3/4 من الكابيتال سوسيال. هذا pour une salle. La cession est libérée sauf clause contraire du statut. Une salle est gérée par une ou plusieurs personnes physiques. Les gérants peuvent être choisis en dehors des associés. Leur nomination et la durée de leur mandat sont fixées par les associés dans les statuts ou par un acte postérieur. يعني أننا نهضروا على la gestion ديال الصاغل نقدروا une personne physique واحد ولا plusieurs personnes physiques يقدر يكون gestionnaire gérant ديال الصاغل، وهذا لو جيرون يقدر يكون parmi les associés ولكن يقدر يكون شي واحد يجيبوه مانداتير من برا. بالنسبة لاختيار ديال هاد الجيرون لا ديوري والماندا ديالو راه كيفيكسيوها في لي ستاتut. En absence des dispositions statutaires, le gérant associé au nom est nommé pour une durée de 3 ans. يعني إلا ما كانش مثلا في لي ستاتut مذكروا والو على الجيرون ولا ديوري ديال جيرونس ديالو لا جيستيون ديالو بور لا سوسيتي راه لا ديوري اللي كتكون هي 3 ans. Le gérant engage la société envers les tiers par tous ses actes même hors des cadres de l'objet social. Elle est responsable de ses fautes de gestion envers la société. يعني الجيرون كيمثل لا سوسيتي مع لي تير ديالها واي اكت خارج لو كادر سوسيال لو كادر ديال لوبجي سوسيال دو لونتربريز هو ريسبونسابل على اي فوت كيديرو. Les gérants doivent représenter à l'approbation de l'Assemblée générale des associés dans les 6 mois suivant la clôture de l'exercice comptable, plus tard 30 juin, le rapport de gestion, l'inventaire et les états de synthèse. يعني les gérants كل عام 6 mois من بعد الكلوتير ديال l'exercice le 31/12 في ان واحد العام يعني 6 mois من بعد يعني 30 في شهر 12 اقل قبل 30 في شهر 6 كيديروا l'Assemblée générale des associés المهم كيعطوا فيها l'approbation الجيرون وكيكون présentation des rapports de gestion, l'inventaire et l'état de synthèse. Le contrôle est obligatoire et confié à un ou plusieurs commissions au compte si le chiffre d'affaires dépasse 50 millions de dirhams. Et la كانت société غتساغل chiffre d'affaires ديالها اور تاكس اكثر من 50 مليون ديال الدرهم دونك هنا ضروري خاصها يكون عندها واحد الكوميسيون او كونت ان او بليزيور كوميسيون او كونت. لا ديسوليسيون دو لا سال ديسوليسيون كما قلت لكم الى لو نومبر داسوسي كان اكثر من 50 هذه شرحتها في الاول. لا ديمينيسيون دو كابيتال او ديسو دو مينيموم ليغال 10000 درهم الى نقص الكابيتال اقل من 10000 درهم دونك هنا كيعطيو واحد لو ديلي ديال عام
إلا ما دزاش لو كابيتال كنديرو لها لا ديسوليسيون. perte de 75% du capital social délai de régulation 6 mois. إلا دارو واحد لو بيرت، إلا كان البيرت ديال ليكزيرسيس كثر من 75% ديال الكابيتال سوسيال كيعطيهم واحد لو ديلي ديال 6 mois. إلا ما عالجوش المشكل كنديرو لها لا ديسوليسيون. دونك هادشي بوغ لا سوسيتي تاغ. ان شاء الله لا فيديو المقبل نكمل لكم لي سيت دو فون دو سوسيتي اللي بقاو.